Ramsung ramleng ka video a rak zoh i ka thawng chimnak a rak ngai tawntu nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah a ruahchannak ka ngei. Vawlei cungah thawngpang chia zong tampi a um i thawngpang ṭha zong tampi um i thawngpang chia chungah cun kanmah Laimi chungin kan umnak Malaysia siseh, India lei siseh, hmunkip ramkip ah zawtfahnak maw, thihlohnak maw, vanchiatnak maw, sungzatlaknak maw a tongmi zong kha tampi kan rak um kho men. Vawleicung cu ṭhatnak lawngte ton khawh a si lo i chiatnak kan ton caan, ṭhatnak kan ton caan, lunglawmhnak kan ton caan, ngaihchiatnak kan ton caan kha a si i chiatnak kan ton caan ah ngaih i chiatpi i hnemh thiam le lunglawmhnak kan ton caan ah lung i lawmhpi hi thazaang zei kan ti lung i lawmhpi thiam hi a biapi ngaingai mi si ti kha a hmasa bik te khan van chim ta ka duhmi si. Nihin hi February ni thum a si i Pathian nih a kan zaangfah i thawngpang kan theihmi kan hngalhmi tete i hrawmnak caan ṭha kan van ngei kho ṭhan, a sunglawi ngaingai tiah ka ruah. Ka video a rak ngai i comment a rak petu siseh, like, share a rak tuahtu le a phunphun in a ka dirkamhtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hmasa bik te ah tutan cu lunglawmhnak bia ka van chim ta lai i hika zawn te ah hin nizan ka video ah khan super thanks peknak in Lian Biak timi nih khan dollar fang hra na rak na rak ka dirkamhnak na langhtermi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hmasa ka video ah khan ka hmuh kha a tlai i cun atu ka van kawl ṭhan tik ka hmu ṭhan ti lo. Minung pakhat nih US dollar fang thum a si, fang li, fang nga hrawng a si makha ka van i chinchiah te mah zong nih khan dirkamhnak te khan a van langhter i ka lung ai lawm taktak si. Fang hra te si ah, fang nga te, fang khat te si zongah cun a tangka si lo hmanh i comment nan kan pekmi le kan zohmi mu lunglawmhnak bia te, comment lunglawmhnak bia te nan van chimmi hmanh hi kan caah khan thazaang tampi a si. Hi bantuk dirkamhtu tete le thazaang petu tete kan ngeih tikah hin kan thazaang kha tampi a tlung ve timi te kha lunglawmhnak bia van chim le van langhter ta ka duhmi si. Cun hika comment a van ṭialtu pakhat Zahu Vuangtu chung ti nangmah news hi ngai ngai nuam bik ko hi ti kha si i a comment mi kha si lo Zahu Vuangtu chung Vuangtu chung ai ti caah khan tlawmpal te van chim ta ka duh i keimah hi phun lei in Vuangtu chung ka si ve lo mu. Ka bia a rak ngai tawn tu hna lakah phun lei in Vuangtu chung a ummi hna kan um siah cun unau bak kan si hna ti kha midang zong kha unau ka si hna lo tinak si lo no, phun lei in ka unau tampi nan rak um khawh caah khan hika Vuangtu chung timi te kha ka van hmuh caah khan keimah zong kha Vuangtu chung ka si ve timi te kha van chim ta ka duhmi si. Kan hawi pakhat nih cun Vuangtu mi kan hawi pakhat nih cun Vuangtu chung nai ti i hi hi Vuangtu chung ti kha phun a um kha a rak hngal bal lo la. Vuangtu khua pakhat khat asilo vuangtu chungkhar pakhat khat maw a si hnga tiah vai ah ka min kam halan ah khan ka min ka Facebook min ah khan Vuangtu chung ti kha ka rak telh i ka khan a kharuah a rak har ngai le a hnu kan chawnh ah khan a ka hal la a silo Vuangtu chung timi cu phun min Zathang Hlawn Ceu Cinzah hei ti bantuk i phun min kha si e ti kha fianternak kha ka hei ti man hnu lawng ai fiang le Vuangtu chung timi hi a thei fiang lomi tampi kan um kho men i phun pakhat min a si timi te kha a tam cu Laitlang a thei lo zong hi tampi um men lai. A ruang cu kan pa hna an chimnak ah khi zo lei khin a rak rami si dawh kan si i khate kha a tam zong cu kan tam tuk lo. Hakha vai Thantlang peng vai ah khin khua zeimawzat ah khan kan hei um len cu Mizo lei ah khan tampi an um hna i mah te kha Vuangtu chung timi te kha ka phun hoi comment tu ah khan a min ka van hmuh caah khan van kan theithiam mu la Vuangtu chung a si lomi nih khan keimah zong he Vuangtu chung ka si ve timi langhter ka duh caah khan ka van langhter ta duhmi si. Cun hi hnu pin lei video ah cun comment ah khin zei kan ti la comment theihtlei midang ca zong a cawn awk a ṭhami, zohchun awk a ṭhami hei ti bantuk te comment theihtlei deuh tete khi um si ah khan cun tu bantuk news kan van chim hlan te ah khan langhternak maw relnak te maw kan van nei pah lengmang lai i comment kha mipi ca san a tlai ding maw silo keimah pumpak ca zong a san a tlai ding comment tete kha van tial khawh kha van i zuam cio hram mu la timi te zong kha van i sawm ka duhmi hna si. Okay, si ahcun thawngpang chimnak kan van lut hna lai. A hmasa bik te ah nizan ah kan rak chimmi Kawlram thawng a pehtlai te kha tlawmpal te van chim ka duh i pakhatnak ah cun Russia ralbawi pakhat security council i secretary simi ti Russia ralbawi pakhat Sergei Shoigu le a hawile Naypyidaw an phan i khakha an rak phaknak kha mah thin rak si. Kum nga chung 2030 tiang kha mu. Russia le Myanmar kha lungchung yi ti si i ram him ram humzualnak kan ti hnga maw ram kilvennak dingah khan hnatlaknak kha kum nga chung kha an rak ngeih ciami kha an peh ṭhan peh ṭhan dingin a rak rami kha an si i cucaah cun Russia le Kawlram cu kum thong hnih le kum 30 tiang khi ram khat le ram khat himnak le i humzualnak i kilvennak kongkau ah rianṭuan ti ding khan hnatlaknak kha an hnatlaknak ngeih ciami kha an peh ṭhanmi kha a rak si i kha lio ah Russia ralbawi nih a chimmi cu Russia hi US le nitlak lei ram hna i phihkharnak tam nganpi a tongmi kan si i cu bantuk thotho in Myanmar ram zong hi nitlak lei ram hna phihkharnak nganpi a tongmi nan si. Cucaah kannih hi ai hlat kho ding kan si lo. Kan tonmi ai khat, kan tuarmi ai khat, ai dirkamh ding, ai bawm ding, ai theithiam ding kan si ti kha bia kha zei kan ti la bia ṭha ṭha kha a chim mu anmah anmah caah cun bia ṭha ṭha kha a si. Kha tikah vei zong nih khan Kawlram lei i palai hna zong nih khan a tongtu palai hna zong nih khan mu e khate Russia he i pehtlaihnak a biapitnak le Russia he hawikom ṭha si an duhnak zong kha an langhter ve i kan pupa hna nih thingkawi le thingkawi cu ai rem an ti bantuk khan vawlei cung mithmuh ah misual tiah a ruahmi Russia cozah le nawlngeihnak hramhram latu Kawl ralkap cozah cu khatakhan hnatlaknak an van ngei ṭhan i anmah le anmah cu si kan ton ai khat kan tur ai khat ti phun san khan ti pung san khan an thei thiam ngai i kum nga chung ram himnak ca kan ṭuanṭi lai ti si. Cun vei nih Kawlram nih Kawlram cozah nih a tonmi mu atu i a tonmi ramchung harsatnak kan ti lai cu mah ramchung harsatnak vialte chungin a luat i cozah ṭha te dir khawhnak hnga ding caah Russia nih khan kan bawmh peng lai. A fawinak kan atu cozah ralkap cozah khi a tluk lonak ding caah le fekfuan te a dir khawhnak hnga ding caah kan bawmh peng lai, kan dirkamh peng lai ti zong kha an chim. Kan theih bantukin vanlawng siseh, cun vanlawng he ai pehtlaimi ti thilri tete hna zong siseh, hriamnam zong siseh, Russia nih tampi Kawlram ah a zorhmi um. Cu ve bantukin Kawlram nih a hriamnam cheukhat hna zong kha Ukraine tuknak ding caah Russia sinah a kuatmi le a pekmi hna zong kha zeimawzat um ve. Khatakhan Kawl ralkap cu ram chungah ral an do i Russia ralkap cu Ukraine kha an doh cuahmah. Khati ral a do veve mi an si tikah khan an thei thiam ngai tu kha kum nga chung cu rian kan ṭuan ṭi lai ti kha si i mah ruangah khan vei kha Russia ralbawi le hawile pawl kha Nepiro a rak phanmi an si timi kha vei ah hmasa bik ah khan van in hrawm ka duh hna. A pahnihnak ah cun hika hin thawngpang ṭha kan van ti ko lai cu thawngpang ṭha pakhat a ummi cu Atu ASEAN chungtel thar a simi te ASEAN chungtel thar a simi East Timor kha si i cheukhat nih cun Timor Leste ti zong khan an auh i mah Timor Timor ram nih khan atu Kawl cozah ralkap cozah i a sualnak le a ṭhatlonak vialte rammi cungah a tuahmi biakinn a hrawhmi inn ah a sianginn ah bomb a thlakmi ngakchia nu hei ti bantuk tiang zong in nunnak an liammi vialte kha mah cucu a sualnak vialte cungah khan taza cuai dingin Timoram nih khan cohlannak le lungtlinnak a ngei cang. Cucu thawngṭha ngaingai si i hi taza cuai kan timi cu minung pakhat le pakhat taza i cuai hmanh ah nihin ah i cuai i thaizing ah ceih i kiptu ah biachahnak tuah kha a si lo i a thlan a rau, a kum in a rau. Hi Kawlram hi Timo ram nih taza va cuai ding taktak dirhmun khi va si hmanh sehlaw a caan zeimawzat pi a rau ding kha a si. Asinain hi tiza Timo tiza a cuainak ruangah hin tampi thlennak um khomi a si ti kha kan i fian ah a ṭha ngai tiah ka ruah. Atu i Gambia nih a cuaimi taza a cuaimi na thong hnih hlei kua ah a cuaimi kha si kaw atu tiang kha biaceihnak kha a kal peng i atu tiang hi biachahnak kha mu fiang tein tuah khawh a si rih lo. Kha bantuk khan a kum kum khan a rau kho. Le Timor Leste cu kan theih bantukin naite ah ASEAN ram chung ASEAN chungtel ah a van lutmi si i ram hleikhatnak a si. ASEAN ram chungtel ASEAN chungtel a simi ram pakhat le pakhat taza a cuai si ahcun ai cuaimi ram a pakhatnak bik si lai cu. Le Timor ram cu kanmah kan ram bantukin khiti dothlennak saupi a rak tuahmi an si. Mipi zong a rak temtuar ngaimi an si i kha tikah kan dirhmun Kawlram mipi dirhmun le kan tuarnak kan innak pawl khi tampi a kan theihthiampimi an si. Dothlennak a chuahka tein NUG zong a cohlang hmasami le a tong hmasami an si i dothlennak ah hin biatak tein mipi lei ah a dirmi a ram an si. Ram ngan cu an si lo, ram ṭhawng cu an si lo. Asinain amah tein a dirmi ram ah mipi dothlennak za thazaang a pe i a dirkamhmi ram an si timi kha mipi nih khan kan theih ding ah khan van in hrawmh hna ka duhmi si. Le hi Timor nih Kawlram, Kawl cozah te a sualnak le a ṭhat lonak a fawinak kan chim atu i Buchom Huchim Min Aung Hlaing le a ralbawi pawl kan ti lai cun amah pawl cu cuai ding in timhtuahnak a ngeih hi zei ruangah dah si kan ti si ahcun kanmah Chin Human Rights Organization CHRO rianṭuannak le cawlcanghnak i zuamnak ruangah a si ti zong kha mipi nih kan theih ding ah khan a biapi ngaingai. I mah hlan ah Pu Bawi Lian Mang hruaimi sila atu Salai Zuk Ling hruaimi CHRO nih hin biatak tein Chinram chungah siseh, Chin miphun nih siseh, cun Kawlram pumpi huap in siseh, khati mipi nih phung vei hramhram in kan tuarmi le phung ning loin ti kan tuarmi vialte kha video in siseh, ca in siseh, hmanthlak in siseh, a si khawh chungin an khawmhsuat. Biakinn hi pazeizat thla a rawk mu, mipi inn pazeizat thla a rawk, nu le ngakchia pazeizat thla an thi ti bantuk kha ṭha tein tlamtling cikcek an caan zeimawzat chung an khawmhsuat hnu ah cu CHRO nih khan Timor ram cozah hruaitu hna sinah khan an va chuahpimi a luan cimi zarh hnih zarh thum hrawng lio a si lai. Mah khan an va chuahpimi kha a si i Timor cozah nih ṭha tein a zoh tikah aw hihi cu pehzulh in tuah awk a tlakmi si a ti caah khan ṭuanvo ngeitu kha committee kha an ser i kha te khan taza cuai ding ah khan timhtuahnak kha an ngei. Taza a cuai cang ti cu a si rih lo. Cuai ding in an hna a tla, timhtuah an ngei cuahmah. Zeitik dah an cuai lai, khoika dah an cuai lai mu, ICC ah maw, ICJ ah maw, asilo khoika dah an cuai lai ti zong cu biafiang zeihmanh um rih lo nain hi kong ah hin Timor nih Timor ram nih a cohlan cang, taza cuai ding a lungtling cang, ai tim tuah cuahmah cang timi kha amah vial kha thawng fiang a ummi tawk cu a si. Le hi kong he pehtlai in ralhrang cozah lei nih khan zeihmanh lehnak maw asiloah mawhchiatnak he ti bantuk maw zeihmanh an thanhmi le an chimmi kha a um rih lo. Mah te cu vaya dothlennak tuahtu mipi hna caah thawngpang ṭha pakhat te kha kan van hrawmh duhmi hna seh ti te kha van peh ka duhmi si. Atu cu US ram thawng US thawngpang lei ah kan van kal hna lai i US thawngpang he pehtlai pakhatnak kan van zoh ding ah ka duhmi cu mah te hi si. President Trump sign bill ending government shutdown ti kha si. Tutan cozah kharnak cu nili lawng a rau te. Nili lawng a rau. Nihin ah khan Sinai in an rak phat cangmi House ah a rak kir ṭhanmi bill kong kha an van ceih an van ceih ṭhan tikah di lei in 21 nih ar lei ah khan an khi vote an thlak, lungtlinnak kha an tuah, an lung a tling, a vote an thlak. Cucaah cun 1.3 trillion timi si kha e mah kha cozah on ṭhan i cozah rian a kal khawhnak kha ding caah khan 1.3 maw si 2 trillion dak si mu, mah kha hnatlaknak an van ngei i House nih a pass khawh caah khan President Trump zong nih mah kha cabuai a phan i lungtlinnak min a thut cang. Cucaah nili lawng cozah kharnak um man i atu kha cozah kha on ṭhan a si lai. Le zei 1.2 ma 3 trillion hrawnghrang cu kum thluan chuak ca kha a si lo i zei caan zei ma chung ca kha si. Ma cu si i vei hi di lei nih hin an duhmi an hmuh khawhnak hnga ding caah hin cozah khar bak he an i tlaih ve mi pakhat si. Atu lio cun cozah khar bak he an tuah khawh ve mi pakhat a si i mah hnu pin lei zong an duhmi masia khan cun tuah lamang te dawh an si. Tutan zong hi atu i a bik in an ceihmi cu an lung a tlin lomi cu dah si ti si ahcun atu Department of Homeland Security ca tangka pekmi kongkau kha a si i ICE kan ti lengmang mi cu cu Department of Homeland Security tangah a ummi a si tikah kai Secretary Kristi Noem zong kha impeach tuah ding asiloah a rian in i amah te i ngol seh, President Trump nih ngolter seh, chuah seh ti bantuk kha amah ai ngol lo a chuah lo siah khan cun government funding mu cozah ca tangka a herhmi hi hnatlaknak kan ngei kho lai lo ti kha an rak chim lengmang mi kha ruang tutan zong kha hnatlaknak an ngeih khawh lo ruangah khan atu ban cozah kharnak kha nili chung a van umnak kha a si. Asinain atu cu zei tangka zeimawzat kha cozah hman ding caah tin hnatlaknak an van ngeih khawh caah khan cozah kha ai ong ṭhan dang ai lo ai ong ṭhan zau ding kha si. Le zeitiang dah daih lai hmailei ah di pawl nih an duhmi hmuh khawhnak ding caah le tlamtlin khawhnak ding caah cozah khar ding tu bantuk hin an tuah hoi te hnga ma ti zong cu a fiang lo ngai le tu lio cun hi cozah khar ding hi di lei nih cun an tlaihmi an cherhchan ngan ngai pakhat cu a si ti kha an thil tuahnak nih khan a langhter ngai le mu. Cun atu le alin sa ngai mi thawngpang pakhat cu Grammy Award kha si. Grammy Award ah khan Eyes Out timi ai chuak u timi kha bia kha a chimmi kha an tam ngai kha khan award a ngahmi Bad Bunny hei ti bantuk ten ha zong nih khan an chim. Cun Billie Eilish hei ti bantuk te hna zong nih khan an chim le minung tampi hna nih khan an lung a tling. Cu chungah cun Billie Eilish nih a chimmi bia te kha tu hi mi tampi nih khan an van khi zei kan ti la an van lung an thinlung a van um ngaimi cu a ṭhatnak lei in a ṭhat lonak lei in mu a rak cohlangmi kha tampi an um. Cucu Billie Eilish nih a chimmi cu no one is illegal in the stolen land, firmi ram ah ahohmanh hi phung ning lo in a ummi ti an um lo ti kha a chim. Mah cucu firmi ram a timi te he pehtlai khan a thin a hungmi kha tampi an rak um i amah Billie Eilish i a inn a umnak kan ti la cu te i inn umnak i a ummi khi zei kan ti la mah hlan i indigenous tribe pawl kha hika mi a rak um ciami miphun pakhat a simi pawl kha mu e mah pawl kha an thin a hung ngai. Tu Southern California i a ummi Tongva dong Tongva tribe timi pawl kha mah pawl kha an thin a har ngai, an thin a har ngai i mah pawl nih an van chimmi cu atu i Billie Eilish inn a nganpi million tampi man a simi a inn umnak zong hi mu atu i kan pupa hna ram ah hin a um ti kha an van chim i anmah miphun hna nih hin Billie Eilish zong kha an pehtlaih cang khi bia na va chalh an chalh. Asinain Billie Eilish nih khan zeihmanh kha a let hna lo ti si i hi firmi ram ah a timi toi ah khan a minung tampi kha an lung a tling lo i an van soisel ngai. A ruang cu firmi ram amah zong a chuak i amah zong a ṭhang i khate a nungmi a si i khati pupa hna nih thisen in nunnak in an rak dohmi, an rak lakmi mu an rak dirhmi khakha firmi ram a timi te kha ai fahsakmi le a lung a tling lomi kha tampi an rak um. Le tutan ni Grammy Award cu Grammy Award ahcun Trump soiselnak le ICE dohnak bia kha tam ngai te um. Cu chungah cun award a ngah ruangah Pathian a thangṭhatmi zong kha an um len hna. An tam lo, tam deuh nih cun Trump cozah soiselnak maw asiloah ICE dohnak bia kha maw an chim len. Mah te kha theihtlei ngai pakhat si i mah te zong kha van langhter chih hna ka duhmi si. Cun khuaruahhar ngai pakhat a simi cu tu i Florida ah governor caah ai cuh dingmi pa mu James Fishback nih hin mipi lemsoinak ding caah Tinder app a tuah. Tinder app ah khan a khong a on. Cucu amah nih khan X a Twitter a khong a Twitter a khan a post. Mi hi ka khuaruahhar ngai pakhat si i atu i California governor i zei si Don DeSantis ma si ama kha kha a term a dih ca term a tling cang i tu hi California ah governor thimnak um ding si. Cu thimnak um ding mi cu kum kum 31 a simi vai ah zei finance zei zei bantuk de si mah ahcun CEO company pakhat a CEO a tuan mi a simi si e mah pa hi mu le ar lei si ar lei party si ar lei ai zuam ding a si i hi pa nih hin Tinder F ah hin a khong a on cu a khong on nak a ruang cu nungak no tete tampi kha an vote lemsoi ka duh hna caah a si tiah ti amah nih ṭha tein mipi sin a thenhmi si. Khuaruahhar ngai si. Tinder app timi cu a thei lomi zong tampi kan um kho men i nungak tlangval i hawlnak app kha si. Cu nungak tlangval lawng si loin khi kum upa lei deuh pawl zong mu nuthlawi pathlawi pawl zong kha kha ka khan i hawlnak i hawlnak kha si. Nupi ca tlangval ca cun pasal ca hiti bantuk i i hawlnak kha si i mah ahcun i khavan ai cuhmi pan a khong a va on i mah kha he e khaka i a ummi pawl kha lemsoinak kha a va tuah hna. Le tlawmpal ah khan hi bantuk ahcun like te hna peknak ca te hna kuat tikah khan tangkan cawk a si rua. Tangkan kha cawk atu kha like kha minung tampi kha a va pek hna i lemsoinak ah khan mah like peknak ding caah khan a cawk ciami kha a eh caah like peknak ding kha ka ek cang e tu hi aho nih dah nan van donate nan van tuah khawh lai nan van ka bawmh khawh lai ti kha a ti ti si i khuaruahhar ngai si. Mirang ram zong he kan kan ruah lomi thil te he a rak um lengmang i governor ai cuhmi nih dating app pakhat i mino ngaknu no tete hna lemsoinak ding ca a khongh va on zong cu ma cu cu vai theihtlai ngai pakhat si. Mah te zong kha van an hrawmh chih hna ka duhmi si. Cun hika next a kan van kal si ahcun atu Joe Biden i a nupi mu Jill Biden nih a pasal ṭhing kan ti lai cu hi pasal pasal he Biden hlan ah pakhat rak a rak ngei ko hi te mi hi Mirang nu pawl he pasal pakhat neimi cu an tlawm ti hi an rak chim le atu hi si dawh si i tu President hlun Biden a nupi zong cu pasal hmasa a rak ngeimi kha mu Steve a min kha William William Stevenson ti a si i atu hi cu kum sawm a upa ngai cang le kum 70 le kum 7 a si cang lo mu. Hi pa hi atu kha a nupi a nupi pahnihnak kan ti la cu a nupi Linda Stevenson ti sura dah cu a nupi pahnihnak thihnak kong he pehtlai cun palik nih khan an tlaih i tu kha vaya custody ah khan an chiah cang. Le a nupi pahnihnak hi a luan ciami December 2025 December thla chungah khan a inn ah khan a ruak an an rak char i cu lio ah cun hi a pasal hi lunghrinh kha a rak si lem lo. Asinain atu kha ṭha tein hlathlainak an van tuah tikah William Stevenson kum 70 kum 7 a si cangmi kha a nupi thihnak kong he pehtlai in lunghrinh bikmi a si caah khan atu kha an van tlaih cang. An tlaih i custody ah khan an chiah cang. Zeitindah a bia an ceih lai ti cu a fiang rih lo i mah te zong kha van in hrawmh hna ka duhmi si. Cun hika hin thawngpang pakhat cu thawngpang chia kan ti hnga maw? US ah hin citizen a si lo nain illegal tein a ummi le business a tuahmi tampi kan um hna te. Green card a ngeimi zong US ah duh poah in business tuah khawh si nain US citizen si lo cu mu. Cucaah cu hika ah Small Business Administration nih nihin ah khan thawngpang pakhat an van thanhmi cu small business nih loan tangka cawi mu tangka an cawi tawnmi kha atu cu US ah hin non-citizen citizen a si lomi paohpaoh nih cun cawi khawh a si ti lai lo. A ra li a rami thla mat thla a ra liomi mat thla ni khat thawk hin small business loan kha US citizen a si cangmi lawng nih khan cawi khawh a si cang lai. Le atu hi mah small administration small business administration tang i ummi small business loan hi a cawimi hi zoh tikah hin US citizen a si lomi business visa in a ummi maw asiloah green card in a ummi maw hei ti bantuk pawl nih khan maw cawimi kha tampi a um ti si i mah hna an cawi tikah business an va tuah tikah kha anmah pawl nih business an tuah tikah US citizen a simi hna caah khan opportunity kha tampi an sung ti si. Cucaah cun Trump nih 2025 January president a ṭuan tlawmpal ah executive order a rak chuahmi pakhat ah khan protecting Protecting American People Against Invasion timi phung executive order kha a rak chuahmi te kha a um. Le mah mah order tangah khan Small Business Administration nih khan atu bantukin phunglam an van thlenmi kha si. Hi bantuk small business loan hi amah US citizen a simi hna lawng nih an cawi lai i anmah lawng nih khan i khathakan business tuahnak zongah khan caanṭha mu hlawknak tampi an hmuh khawh deuh lai ti kha an ruah caah tuhi US citizen si lomi paohpaoh cu small business loan cawi khawh ti lo ding khan Small Business Administration nih khan tu bantukin phunglam thar an van tuahmi kha si. Kha US citizen le citizen a si lomi ti lawng si mu Mirang le minak ke Asian ti kha zeihmanh a um lo i cucaah US citizen a simi a simi caah cun Trump a ṭuan chung ahcun tampi caan ṭha hlawknak a um khomi si. Le i zuam cio hna usih law business hi cu business hi zalong tein tuah khawhnak fawi tein ot khawhnak hmun a si i a felmi ai zuammi hna caah cun kum li kum nga chungah millionaire si khawh nak lam tampi a ummi ram ah kan um hi kan fel lo, kan daithlan, kan tha thut si ahcun hihi cu Pathian nih thlua kan chuahmi kha hika ram ah kan phaktermi kha pakpalawng bak kan siter kan siter tinak kha a si hnga i cucaah company rian kan ṭuan tikah siseh, zei bantuk rian kan ṭuan tik paoh siseh law US ka ummi hi zei ruang dah, US ka phakmi hi zei ruang dah timi lungthin put te he khan teirial tein kan ṭuan si ahcun atu ah kan theih bantukin US ah hin ramdang mi senator mu ramdang a rak pemmi senator a simi cabinet member te hna a simi cun a phunphun ralbawi te hna a simi tampi an um cang. Kan Laimi chung zong in hmailei ah senator hna cun House representative hna ai cuh kho dingmi le a si kho dingmi tampi kan um. Ahopaoh kha ai ruang tein covo kan ngei cio, kan hmu cio, caan ṭha kan ngei cio i ai zuam maw zuam lo, ai biatak maw tak lo, tei a rial maw rial lo ti lawng kha a biapi bik cu a si. Cucaah i zuam cio hna usih timi te kha a donghnak bik ah khan van chim ka duhmi si. Tutan i kan thawngpang kan i hrawmh khawhmi cu mah vial khan van si law Pathian nih damnak a kan pek lai i next video ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm chun ṭha mang ṭha dih hna u.